Dans l'ombre des marécages putrides, au cœur des forêts les plus profondes, et dans les entrailles des cavernes sans lumière, une silhouette rôde. Tapie entre les racines noueuses et les rochers humides, elle attend, patiente, insatiable. Ceux qui la croisent ne reviennent jamais pour raconter leur histoire. Ceux qui l'entendent, un bref instant avant qu'elle frappe, n'ont pas le temps de fuir. Une masse voûtée, difforme, avance à pas lents, ses membres disproportionnés oscillant dans une cadence inhumaine. Sa peau, suintante et grumeleuse, semble absorber la lumière, oscillant entre un vert maladif et un gris cendreux, comme si elle portait en elle les vestiges de la mort. L'odeur qu'elle dégage est un mélange écœurant de chair en décomposition et de mousse détrempée, un parfum qui s'accroche aux poumons et donne envie de fuir avant même d'en voir la source. Ses bras pendants traînent presque au sol, immenses et puissants, terminés par des griffes acérées capables de déchirer un homme en deux d'un simple geste. Ses jambes noueuses, épaisses comme des troncs, lui permettent de bondir avec une rapidité insoupçonnée pour une créature aussi massive. Mais c'est son visage qui glace le sang, un museau allongé, bestial, aux narines palpitantes qui flairent l'air en quête de proie, une bouche béante, hérissée de crocs irréguliers, luisant de salive, prête à se refermer sur n'importe quelle chair offerte. Il ne connaît ni pitié, ni remords. Seul l'instinct le guide. Chasser, traquer, dévorer. Pourtant, ce n'est pas sa force brute qui inspire la plus grande terreur. La mort ne l'arrête pas. Trancher un bras, il repoussera. Lacérer sa chair, elle se refermera. Le fer, les lames, les flèches ne sont que des obstacles temporaires pour lui. Il avance, encore et toujours, avec une lenteur implacable, mais une résilience défiant toute logique. Certains disent que seule la flamme ou l'acide peuvent l'anéantir, mais rares sont ceux qui ont survécu pour le confirmer. Son territoire s'étend là où la vie s'accroche difficilement, dans les marécages où l'eau est noire et stagnante, dans les bois où les arbres sont tordus et noueux, dans les ruines oubliées où les pierres suintent d'humidité. Il n'a pas besoin de conquérir, car le monde s'efface naturellement sur son passage. Les créatures, qui pourraient être ses alliés, le craignent plus que tout. Les gobelins chuchotent son nom avec horreur. Les orques préfèrent l'éviter. Et même les sorciers les plus fous hésitent avant de tenter de le contrôler, car il est incontrôlable, imprévisible, un fléau rampant, animé par un besoin primaire insatiable. Il ne cherche ni pouvoir, ni vengeance. Il ne suit aucun maître, ne forge aucune alliance. Il ne connaît qu'une loi, celle de la faim. Les aventuriers le redoutent, non pas pour sa force, mais pour son obstination. Un ennemi que l'on abat doit rester mort. Mais lui, il revient, encore et encore, jusqu'à ce que tout ce qui l'entoure ne soit plus que silence et désolation. Il a toujours été, et il sera encore. Car il est un troll.